En vez de una hora y media, la Nicole te pasa en 40 minutos. Quedó una curva como la del auto del coso. ¿Qué? Claro, que trabajar en la primera vez que me subo al auto, cuando me voy manejando, iba adelante. Iba adelante. Esa manera. Porque la Nicole dice, vamos que te quiero llevar de compras a la alumna de ella, es una amiga de ella. Bueno, vamos las dos solas. Me subo al auto, me pinché y viene atrás. ¿De dónde vive con ustedes? Y se metió y vino y estuvo en la parte de